Rɛy wec kä Gambela, Gambela ca cieŋ mi na̱k kɛ Nuääri thi̱n ni ciaŋ runi diaal. Thilɛ ruɔ̱n mi ci wä ɛ kɛn Nuääri ɛ kɛn yiëëkiɛn kɛn kɛ tɛth niɛn thi̱n. Na̱k kɛ Nuääri ni ciaŋ mɛn kulɛ la rik mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ nɛy diaal ɛ kɔn ti la kua̱r kiɛ politician kiɛ siasiyin ɛ kɔn in tin te rɛy wec kä Gambela. Kua̱r ɛ kɔn yan kɛ Gambela kɛnɛ pastor yan kɛ Gambela kiɛ ni tin cual kɛ ni ti di̱t kiɛ di̱t rɛy wec kä Nuääri rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Gambela. Ni kɛ kɔr gua̱thidan in na̱k kɛ Nuääri ce̱tkɛ mëë cia jɛ ŋa̱c ni kɛ kɔr run tëë ci wä kä refugee Nuääri kɔn te rɛy wec kä Pinyudo gua̱thi ca ba̱th kɛɛliw ca jɛ näk cu kɛn ram kɛl thi̱n. Cu ŋot ben ɣöö thilɛ riɛk mi cua guic ɛn ɣöö i̱ riɛk mi ca lat ɛ bär. Cu kɔn lɛn ben kɛ gua̱a̱th ɛmɛ la kɛ naath bök kɛ buɔ̱mni rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Gambela waŋ kɛn ba̱a̱thni dee duɔ̱mni näk kɛ naath dee duɔ̱mni rɛy thurbiɛli tin kɔn in jäl kɛ naath tin jiɛn kä Gambela ɛ wä kä Larɛ kiɛ wä kä Ji̱kɔw kiɛ wä kä Makuey kiɛ wä ni kä Wanthua ɛ wä ni kä Kankan. Kɛn thurbiɛl na̱k kɛ ni ciaŋ näk kɛ bär kä bär kɔn näk kɛ Nuääri kɛ cɔal kɛ kɛn ɣöö i̱ kɛ naath bä te te rɛy kumɛ kä Gambela kuakɛ lɛ cɔl i̱ kɛ terrorist. Kɛn tekɛ kɛ party ɛn party diɛn mɔ lɛt kɛnɛ kä kɛn diaal ku kɛn Nuääri la näk ba wee to̱i kɛ ji̱ duaar ɛn nɛmɛ ɛ kɛl mi ci kɛn rialikä. Kɛn diaal kɔn tin tekɛ diaspora kä kɛ kɛn bär Anyuak ni kɛn diaal ci riɛn mat kɛ bi kɛn yur ŋuan bi kɛn ka yur kum Ethiopia kɛ bi kum Ethiopia pɛ kulɛ gaŋ. Mi tëë mi jiäk mi kɛn lat bi kɛn kum Ethiopia jur kɛ kɛn yur tɔ̱ bi kɛn gup kɛ bi kɛn kulɛ jiök ni wä ɛn mi nɛmɛ kɛn ɛ lat kɛn Nuäär lät ɛmɔ. Kɛ mi ŋuic kɛ jɛ yɔr rɛy rɛ̈ɛ̈k yɔr ni rɛ näk naan cieŋ ti la duɔr tuɔɔk kɛ bär. Kɛn ɛ kɔn ti la buny tin kɔn rɛy wec kä Gambela thilɛ duɔr mi lar kɛn ɛ bit kɛn. Ɛŋu mi bit kɛn kɛ jɛ? Ɛ ɣöö kɛn dual kɛn kɛ bär. Ɛ nyɔk nɛmɛ nɛy ti kɔn bi ka̱p cuɔ̱ŋ riɛk ɛmɛ mi na̱k kɛ Nuäär ni ciaŋ ɛ guäthni diaal bi ka̱p Nuäär cuɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö Nuäär mi kukɛ lo̱w tekɛ mat ɛ jɛn bi riɛk ɛmɛ bi kulɛ jɔɔc ɛn ɣöö riɛk. Duŋni ɣöö Nuääri tin kɔn ti la kua̱r kiɛ tin kɔn ti la siasin rɛy wec kä Gambela mi ci kɛn diɛɛr ɛ bi kɛ riɛn mat ɛn ɣöö na̱k nɛɛkiɛn kɛ run ti ŋuan. Thilɛ mal mi ba man jek rɛy wec kä Gambela. Kä ci kam Nuääri bä ci kɛn bi min tekɛ mal mi te thi̱n mi dɔ̱ŋ dee rik diaal ti dee kɛ rial kɛ jɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ go̱r jɛn ɣöö kɛn ri kɔn tin la politician, siasi Nuääri kɛn dee tekɛ mat kɛ nhiam. Nɛmɛ jɛ riɛk dan ci na ji̱ kɛn täm rɛy wec kä Gambela ko ci ni ri kɔn tin bo̱o̱th kɛ Nuääri ci kɛn tekɛ mat kamnikiɛn. Kä ci kɛn nyoth ben ɣöö kɛn i̱ thilɛ kɛ mat kamnikiɛn kɛ ɣöö bi ram wä kɛ biɛtdɛ kua Nuääri lɛ näk wäŋnikiɛn ɛ guic kɛnɛ. Yɔ mi ci raan wä lar a duɔ̱ɔ̱r ba lar ɣöö ji̱n i̱ ci thia̱a̱y i̱ ci kuäärä mi ci jɛ lo̱k. Kä pa̱nykiɛn ɛ kɛn i̱ ti kɔn tin yar kɛ wec. Gua̱a̱n tëk kä Nuääri walɛ gua̱a̱n yio̱w. Gua̱a̱n dee Nuääri dee kɛ li̱w walɛ dee gua̱a̱n dee raan dee a tekɛ yio̱w. Mɛ nhiam yio̱w jek kɛ kɛ duŋni ɣöö tëk ca jɛ jek. Ɛn nɛmɛ kɛɛliw rik tin kɔn la̱t kɛ rot in täm rɛy wec kä Gambela a kui̱ gaan Nuääri kɛnɛ di̱tkiɛn kɔn te rɛy wec kä Gambela. Nɛmɛ ɛ jɛn daanɔ dee yɛn liŋ ɛn ɣöö ca lo̱k ɛn nɛmɛ ɛ ŋuɛ̈tni ɛn ɣöö bi Nuäär bi kɛn ɛ li̱w ni ciaŋ kä bi thil mi ba la̱t kɛ kui̱dɛ. Kä riɛk ɛmɛ kɛɛliw kɛ Nuäär no̱o̱ŋ ɛmɔ ni pa̱nynikiɛn. A cäŋ bi bär Nuäär kɔn ɛ näk ni ciaŋ rɛy wec kä Gambela. Thilɛ bär te la tekɛ riɛk kɛ Nuäär tekɛ riɛk kɛ ɣöö Nuäär mi ci kɛn ɛ lo̱k kɛ kueeriɛn kɛɛl kä ci ɣöö riɛn mat kɛ lɔc kɛl dee kɛn mandan ɛn la̱t kɛ bär kɛ run diaal ɛ ti dee kɛn ɛ nyuɔ̱th kɛn ɣöö ci mi gɔaa. Duŋni ɣöö kɛ ɣöö Nuääri tɛ̈ lo̱ckiɛn kɛ ɣöö yɔm mi ca Nuäär näk bikɛ yio̱w jek. Nɔmɔ jɛ riɛk ɛ da̱a̱n ɛ näk Nuäär ɛmɔnɛ. Duŋni ɣöö Nuäär mi ku kɛn lɛ ŋa̱c ɛn ɣöö yio̱w ti kɛ yio̱w ti thuk kɛ yio̱w la la̱t kɛn kɛ. Duŋni ɣöö tëk ca la̱t cäŋ bi kɛn ku lɛ ŋa̱c ɔ. Bi kɛn ku lɛ ŋa̱c ɔ kɛn ci gul dɔ̱r kɛ gua̱a̱th mi bär, ɛ la̱t kɛ kɛ jiäk, kä guic kɛn ɛ la̱t kɛ jiäk gua̱n tɛɛr in. Cieŋ kɛn ci kɛ nɛy ti can, cieŋ kɛn ci nɛy ti juɔ̱ɔ̱r ɛ wi̱c kɛ Gambela. Cäŋ wä kɛn ɛ ŋa̱c ɔ, jɛn cäŋ ɛn bi bär, bi kɛn näk Nuääri, bi kɛn ɛ päl, kä ci kɛn ɛ mi bɛ, mi loc, mɛn ɛ gua̱a̱th ya jɔ̱ɔ̱r. Duŋni ɣöö riɛk ɛ da̱a̱n bi kɔn näk ni ciaŋ kɔn Nuääri, ɛ thil mat kä, kä ruaadɛ, kɛnɛ tëër kuäärkä min tekɛ Nuääri rɛy wec kä Gambela. Nɛmɛ jɛn da̱a̱n bi Nuääri bikɛ näk kä bikɛ yar ni ciaŋ runi diaal, runi diaal ni ciaŋ, ni ciaŋ. Ɛn ni mi cikɛ da̱r, kɛnɛ tëër kuäärä ci kɛn ɛ päl, kä ci kɛn yio̱w, ci kɛn riet jɔkdiɛn, cikɛ go̱o̱r bikɛ tekɛ mat, ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n bi Nuääri bikɛ tekɛ mal kɛ jɛ, kä ca Nuäär rɔ̱diɛn ca yiëëd, ca i̱ bi bath nyɔk, ɛn ni ti kɔn tin cɔal kɛ i̱ bär rɛy wec kä Gambela.